Sai pauli huriamu asalomoni rohamu Jepang ho diruasmi akana seret marohang na magigimi dadosang ditiru sasude ditiru sasude Jala dami di debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramodi ati-ati doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Tuhan memberkati amanginang di minggu yang penuh sukacita ini. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah. Dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, pergumulan, dan lain sebagainya. Tang yang nami, totong Tuhan tanah marorok daging nang tontimuna. Bapak Ibu Saudara-saudara, kita sudah mendekati akhir tahun gerejawi. Dan sebentar lagi kita akan memasuki minggu akhir tahun gerejawi. Tetaplah setia memuji-muji Tuhan, berdoa syafaat, dan tetap setia mendengar firman Tuhan. Amanginang hatan itu hatta sadario dihita, 5 Musa walu ayat pitu sahatu 10 walu. Ai Jehovah de batam manugihon ho tutano nadinggan, tutano namar batang aik, marmual dohot martao, akka nama baur dirura dohot didolok. Sadatano hatubuan ni eme, jagung, hau anggur, hau ara dohot dalimo, tano namar miak jetun jala namar situak niloba. Sada tano nasopola marhangaluton panganom murotim disi. Jaladang hurangak ko di mana ngaha. Sada tano batuna dobosi jala siat dolok-dolok na terhali do tobaga. Iadung mangan ho jala bosuran. Ikon pujiommu do Jehovah de batam. Alanitano na dinggan naong nilehon na itu ho. Atong ramoti madirim masaudang lupa roham di Jehovah de batam. Gabedang diradoti ho akka tonanai. Uhum na doho aturan na akka nahutonahoni tu ho sadarion. Asa unang iadung mangan ho jala bosuran. Jala di pauli ho akka bagas nauli diingani ho. Tole lobum doho biru-birum lam sinur do jala gadda perak doho sere di ho. Gadda huhut saluhut nariho. Hapelam di pagi jakoro ham jala lupa ho di Jehovah de batam. Namanugihon ho ruar siat tano misir sian bagas parhatobanon. Ibana manugu-nugu ho di halongonan nabolon jala na jorbut. Inganan niulok tulung api dohot naga dohot hala. Tano hasang huhut naso marisi aik. Ibana tahe paruar hondiho aik siat dolok batu napir sahali. Ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan. Naso tinadan ya kaupum. Asa ibana paserep roham doho mangujuni ho. Asa marhasonanga ko bahenon na di ujung. Asa unang dohonommu di bagasan roham. Gugok kusad diri doho huaso ni tangakku mangomo diau hamoraunon. Ikon pa ingot-ingoton ni roham tahe Jehovah de batam. Aibana do na mangalihon gugu tuho mangomo akka artai. Asa pahot hon padan na naong niwari hon na tuak kaupum. Songon na adar sadarion. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, sebuah pengulangan nasihat yang sungguh luar biasa yang boleh kita dengar dan kita hidupi dari firman hari ini. Ulangan 5 Musa yang mana di kitab ini Musa mengingatkan kembali bangsa itu. Di paingok Muse akatona na pinasahat ni si Musa.
Jalatung luar biasa tona manang hata nasahat tu hita sadario. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Takas matutu topik ni minggut ta sadarion madok tu hita unang lupa roham di Jehovah. At kaido na pinaingot ni si Musa tu bangso Israel bangso na hinaholongan ni Dohani. Mamuka siya na pitu sa tu 10. Nunga takas tabigi di sidi paadar do akaragam ni pasu-pasu na pinasahat ni debata tu bangsoy. Tano nabuy tubu jagung eme situat niloba hau ara hau anggur dohot ragam niya kahamoraon di tano na pinasahat ni debata tu bangsoy. Jala mamukka siya na 10 sada sahat tuwe 10 lalu. Muse di si di paingot bangsoy akaragam ni pasu-pasu na pinasahat ni debata tu nasida. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Tudos tuhata ni debata di minggu sadarion. Tole amang inang. Paingot-ingot jo akadinggan basa ni debata na pinasahat na tuho rasi rasa sadarion. Dapatut donyan ikon na dehonom mo na nido ni buku edetay. Ingot totong alito dikon. Sude na dinggan na pinasahat ni debata tuho. Dinggan basa na do na panguluhoko. Mamukka siyan siyete hete hota. Sa rodinaw sa uban si majujung mo amang. Sa rodinaw sa uban si majujung mo inang. Tarpajojor hodo akadinggan basa ni debata di ngulum. Tarpajojor hodo sudi akka basa-basa naong jinalom. Rasi rasa noaing. Molo taingoti dapatut do tutu ikon hanguluhonota na nidok ni topik ni minggu tasadaron unang lupa roham di Jehovah. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Dung tapaingot-ingot sude dinggan basa ni debata di nguluta. Akaum mapoda na ikosihanguluhonota manginang sietur puhon. Naparjolo asa ramoti madirim tutu unang lupa ho di Tuhani. Jangan bagaikan kacang lupakan kulitnya. Ayo jok do hita madabu tu dosa dung ragam akan natabo natong kita dai di ngoluon. Ujung na gabi lupa hita madok mo liate gabi dang tabo to be madai na pait songon na didok ni si Job. Nunga hujalo natonggi dai ko jalo do na pait. Godang do jolma dung sahat di hasahatan na dung huddul di huddulan na. Gabi madabu tu bagasat dosa. Gabi madabu tu gijang ni roha. Diripui bana do ala ni gogo nai. Ala ni malo nai. Ala ni sinadongan nai. Ala ni jabatan na adongi di ibana sude na jinalo nai. Hape daw. Sude nai siad devata do haroroan ni. Atong molo tapay ngotingo sude dengan basa ni Tuhani. Dek kon lamar siadu do hitan yan madok mauliate tu Tuhani. Di pardalanan ni nguluton. Akadongan na hinaholongan ramoti dirim unang madabu ho tu bagasan ragam ni pangujunat dosa. Nama bahik ko lupa tu debata. Ala niyak ka natonggi, ala niyak ka natabu naung jinalom dingulum. Jaga roham unang olo ho dililuhon hisap-hisap ni portibion. Adang nalaho pasobu pauas akka yau perdagingon akka pasu-pasu na nilihon ni Tuhan itu hita. Naing pakyot tadoy mamuji pasangapon guarna na badi. Napaduahon amanami na namin na hinaholongan nunga husinggu kami hudok kami nakining jok do dung huddul hita di huddulata gabe lupa hita tu debata. Marhite turpukot di paingot asamolo dung butong hita dung tapangan si panganoni gabe lupa hita totong madok mau lihat tu debata. Bapak ibu saudara-saudara, unang dung butong gabidang tawingot madok mo lihat. Jok do madabu hita tu bagasat dosa marhiteha hamokuson di si panganon. Dang taboto marpangotak, dang taboto marpangotik.
HP tung torop do akka jolma di portivion na so dapotan si panganon. Napatuluhon tung takas matutu di do hata ni debata so tung gijang roham. Jangan sombong, Bapak Ibu Saudara-saudara. Saya sering katakan Tuhan tidak suka dengan orang-orang sombong. Tuhan sangat dekat dengan orang-orang yang rendah hati. Unang aladong di jalo ho sudia kapasu-pasu ni dibata gijang roham. Gabi dang dingot to Tuhani. Gabi sipili ho mamereng dongammu dohot akalan nasing. Gabi lupa ho mamereng dirim. Gabi lupa ho marsorminan. Songon nanidok ni epistel sadarion. Kita berkaca, tapi ketika kita lewat dari kaca, kita lupa bagaimana wajah kita. Jok dodung tabohi tadi parngulo to, dang tengok biak kana hacit na jolo na tadai di nguluon. Hape rata-rata hita pinaborhat ni nalungud do, laho tu pangaratoan. Rata-rata hita halak bata pinaborhat ni na hacit do, uban naborhat kita mangarato salam denggan parngulota. Buasa dung di jaloho sudi pasu-pasu ni Tuhani. Gabi gijang roham, gabi lupa ho tu Tuhani. Napau paton, unang pangasahon gugum. Takas di dok hata di debata nak kining diturpuhi amanginang. Asa unang dohonom mu di bagian roham gogo kusad diri doh huaso ni tangakku mangomo diau hamuraunon. Bapak Ibu Saudara, sekali-kali janganlah mengandalkan kekuatan kita. Nasinarimi na adong dihoi dangalani gugumi. Hidup berputar, songosorhani padati, namora boy gabe marpogus, napogus boy gabe mamora, nasangap boy marliha, nalia boy marsangap. Atong, Bapak Ibu Saudara-saudara, marilah hidup sesuai dengan firman Tuhan. Song nanidok ni epistil gabe sulahon hatai mahamu. Dipaingot hatan itu hatta hita sadarion. Asa unang lupa hita madok mauliate tu debata. Huhut mamuji-muji pasangapon guarna nabadi. Ay jok do tonga manginang ditiki paru kilon gabe dang taingot Tuhani. Gabe fokus sita tuak ka paru kiloni. Ujung nadang taingot biak ka basa-basa de debata. Ope dinalas roham nang dinamar sakko. Unang lupa ho tu Tuhani. Di pasu-pasu Tuhan ta mahamu amanginang sadarion di dia peho maringanan marhuria. Tapi nami tuak kahuria parhalado ng keluarga. Tende ho mabukid de nomor 204 ayat sada. Dang tadi konoku ho ale Jesusi pangolu. Naing ihutonoku do ho salelengau mangolu hodo hangolu aki dang tadi konokui. Diparbadiai debatasi pardami mahamu gabi sundingkan. Jala diramoti marohan ang pikira muna. Iya sohasurahan. Sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amin.